veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka ena vakatawa. Vakoto mai nomu serekali me mai wiliki yani ena Facebook page se email ki vei maria@vtfm.com.fj. Viti FM, i kamica kei kaci. Toka na kodokondua ena mataka vinaka edaidai, vakanuinui vinaka marautaki tiko na kena qaravi toka na itavi ena siga vinaka nikua. Au sa vakanuinui vinaka, ikarua ni siga sara tale ga vei ira na luveda kalasi walu ena vuku ni veitarogi ni FEYE ena siga vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tubutubu dauniveisusu ena vuku ni veitokoni levu vei ira na luvedaru vakauasivi na siga ni mataka ni ka ra sa na mai tauca tiko nikua na kena vuana ena vuku ni veiqaravi ena loma ni dua na yabaki. Ia sa vakanuinui vinaka ka ra sa na vakanamata sara tale tiko ga yani ki na dua tale na itagede ni vuli ka ena secondary, e. Sa na lai fomu tolu yani. Ia sa vakanuinui vinaka tiko kina tubutubu dauniveisusu. Na nodaru serekali namaki ena mataka edaidai, Noqu Mosi Luvequ ko Tawa Kila. Isa qo e kerei tale tiko mai. Rua na marama tina rau kerea tale mai na kena oqo, e. Sa vagauna tu na bula kei na itavi ena vanua duidui ni noda veiqaravi. Tiko tale ga na siga ni noda toki yani. Isa luvequ, sa rui totolo na nomu dro yani. Ke a tamata beka ko gauna me a bau a kila na mosi au curuma. Nomu yali luvequ sa tara na noqu bula, wainimata ga ema sa na dau sauma. Nomu bula luvequ meu tukuna mada, ko rosi ni vuvale dina sara. Rau na ganemu rau sa bikai ena rarawa. 16 ni vula me sa cabe, sa lomamu mo sasamaki e vale. Nomu nanuma ko biuta cake, oti nomu cakacaka me dua na lotu vakavuvale. Na yaloqu e vakataroga, de dua beka na ka ko rogoca. Ni dua tani vei au na nomu ivosavosa, rui vou na mataka koya ena ka ko vakayacora. Ko sa biu ki na liga ni lawa, niu tawa kila na ka meu cakava. Nadi Hospital sara e tarava, dikevi ni waigaga e Vunibaca. Mataka vou sa cabe, Nadi Police Station mo suka tale. Noqu mosi au vunia lo e vale, tawa tadra luvequ, ni bogi koya ko sa lili matemate. Rui mosi vei au na nomu bula, niu sega ni kila.